Na momento ku bo risibí un nir di un hende ku ta na bida, ta bai bo mas largu, e ta bai bo 20 pa 25 aña. Esaki nos ta bisa ta un bendishon. Na momento ku bo tin un hende ku ta willing, ku ke i por duna bo un nir, e persona aki mester ta 18 aña bai ariba di edat. E persona aki mester ta gezond tambe. Bon, ora ta asina leu ku boso kabi hasi tur boso testnan pa nos wak si boso ta un match pa ku otro, nos ta traha un afspraak pa boso bai Hulanda i na Amsterdam tur operashon ta tuma lugá. Na momento ku bo yega einan, abo komo dialyse pashènt, bo ta bai hasi e operashon, bo ta keda Hulanda pa 3 luna. E persona ku disidí ku e ta willing pa duna bo un nir, despues di 6 siman e ta regresá Kòrsou bèk. I ta posibel ku bo por biba ku un nir. Tin hende ta hasta nase ku un nir. Esei no ta un problema.